Hello Vibe song tini ni o video hingke norok an screen ro nugunyo saimang khana ang sabani video no ti norok bai tini share khlaina ni thangoi tong Tripurani job nisai acting krung hayake ba job nisai popular actress no hinima no tai bini logio nukhana James Mete nei norok jotono saimang khana din kolok ma romboi brok kaisa relationship bo tongoi tonglai mani phiaba borokni je tongmani rok bongni photo post rok aborong nugui lukurok belanyo hamjago tai lukurongni bkhawo tini biba jomatia tai James Mete borok khorok nei tini lukuni bkhawo jaga snambui nakha tai jotono borokno hamjago tai support khlai 15 May tini ni din ongkha borok khorokni jotoni sai live ni tongkhok din tai kotor din ninyo jeng wansugui nai mangkha norok oro nugui mangkhana biba jomatia tam hinoi kaisa post jikha bua holong bai hulsugui mankha norok tabukle first step done ring exchange hayakaba kaijakmani din nei a jagao bo Facebook o post khlai rekha tai a jagao photo rok bo jotono upload khlai rekha borok tinini o salo borok gonoi kaisa ongmani sal nei bo bini account Facebook o sunugui rekha tai borok tini panda khlaimani o photo rok no bo upload khlaikha tai joto borok no bono borok khorok no belanyo hamjak mung rekha tai congratulation rekha tai borok gonoi kaisa ongmani no nukhung hambui thangnani bagui joto tiprasa lukurok borok no khabai khubai hamjagui hamari khlaikha tai bini bwsaino to norok kaham ke no sinina hene angkha khlaio bini bwsaibo khoroksa actor tai belai no acting korung India ni Bollywood rogo film rok khlai paijak already no koyekta jaga rogo tai uri film rogo bo film khlai paijak belai no mung gwnang tai obo haike no brongni nukhung tebo kusugo cartoon tai chini Tripurani ongoi borok Bollywood o tebo sinimung manthung tebo kusuk cartoon nei angbo blessing khlaio tai bini logi song ongkha khoroksa Manipuri posongni chini Tripurani no tai bini bwsai ni mung hingke James biba to norok jotono saimanna bini mung to biba jomatia belai no acting korung tai belai no bwri naithok angbo khoroksa bini big fan tongmani no bini acting rok no belai no ang naithokjago tai chajago tai ang bini blog rok no bo prai somoi no naio hingke vibe song norok boda chajak norok boda bini big fan norok comment khlai sadi tai brongni tei tini haidi no borok ring exchange khlaimani no tuiye norok busuk jora tei happy norok comment khlai sadi tei kaisa hingke belai no bwkha dukho nangjaknai tangi hingke sini actress biba jomatiani bini ama o sungsaro korikha bini blog rogo bo kwbangma jagao no saka bo tini hai jorao tamhini kaisa post rekha norok no ang sawui khonarnai tini hai jorao amano kubui no gana mana musung mani hinui kaisa post rekha tai emoji mokjak khai rekha aw jeng jottono saimano bo bini blog rogo bo saka bini ama o sungsar no yakar klangkha hinui tini to bini belai no tini hai jora ongkha belai no kotor phiaba tini bini ama bini gana kwrwngni bagui bini ama no belai khe khatangjak tai tini hai tongthokni jorao bini ama no gana mana musungo hinui bo share khlaika aw buma kwrwi mabo oroni kol gya buma ongkha chini o sungsarni buma kwrwi hingke dunia khaksa kwrwi mani kogono tongo hingke vibe song norok tini ni o video no bahai jaka comment khlai sat tai bono hamjagui tongnai rok bini acting o chajangnai rok bono support khlai tongnai rok norok
comment no tam sanani musung brongni o nukhung katal khatani norok comment khlai sadi o video no sajagai tongkha hingke like comment share khlainani ta pokti tai bini friend rok jotono nuktun tai congratulations jotono hambai tai khulumkha।